lagi di video aku. Jadi di video kali ini aku akan membuat cara membuat slime dari tepung dan slime-nya tanpa lem, gom, dan aktivator. Ikuti terus video aku ya teman-teman. Bahan-bahannya adalah sunlight dan tepung terigu. Aku pakainya lencana merah, tapi kalau kalian ingin merek apa aja boleh, yang penting tepung terigu ya teman-teman. Dan sekarang mari kita mulai membuatnya. Pertama, siapkan wadah dan pengaduk. Kedua, kalian masukkan sunlight secukupnya. Sunlightnya lebih dikit daripada tepungnya teman-teman. Sekarang kita masukkan tepung terigunya. Kalian masukkan juga secukupnya, dan masuk tepung terigunya dikit demi sedikit agar slime tercampur rata. Kali ini aku pakai tangan ya teman-teman. Kayaknya ini kurang tepung teman-teman.
Nah teman-teman, jadinya seperti ini. Ini agak lengket ya teman-teman, tapi slime lama-kelamaan nggak lengket kok. Terima kasih ya sudah nonton video aku. Bertemu lagi di video aku. Dan jangan lupa kalian tekan tombol like dan subscribe di bawah ini. Karena subscribe itu gratis. Bye!